Ӟечбур, ошмесэ, кыӵе мар ни тон. Сӥльоед ӧвӧл, вуэд кезьыт, туж умой. Нылпиез доры Татьяна Мосягина котькуд шутэтскон дыръёсы поталля. Та родникен тодматски 90-тӥ аръёсы, куке татын возьёс вал, колхозлы сётылӥзы. И сётылӥзы колхозниклы турнаны. И мужикелэн атаез шуэ: «Айда ошмес возьмато». И тубытэ монэ татчы гурезе, ма, кыӵе пӧй ошмес луоз гурезь йылын. Тани пе та ошмес. Со дырысен сикын жильытӥсь пичи ошмес солэн дуно эшез луиз. Дыр ортчемен со куасьмыны кутскиз, котыраз бадьпу потылӥз. Умойтэм югдурез адӟыса, кышномурт ачиз ик сузяз сое, утялтӥз. Ачиз ик, кияз молоток басьтыса, ошмес доры скамья лэсьтӥз, италмасъёс мерттӥз. Вуэз ческыт, чот тырымон. Кызыны кутскисько ке, лыктӥсько, кезьыт ву юиськод, кызэм но ортче кадь. Куинь сэргоысьсэ сяна, Татьяна Мосякина эшшо одӥг ошмесэз улӟытӥз. Со Поспелое нимо интыын бызе. Ушъяськыны кышномурт уг яраты, лэсьтэм ужъёсыз асьсэос со сярысь верало. Одӥг нуналэ лыктӥз но калленын гинэ мыным шуэ: «Тодӥськоды-а, мон ошмесэз утялтӥ куинь сэрго котырын». Ошмесэ жильыртыны кутскиз но, отчы тылобурдоос но вуизы но: «Ну, чильырто ук, чильырто ук». Тодӥськоды-а, мон со кылъёссэ кылэме, кылъёссэ мур сюлмам пыӵазы, малпасько, зэм но, адями гинэ инкуазьлы, солэн чеберезлы шум уг поты, тӥни тылобурдоос но шумпотӥзы, куинь сэргоын ныры выльысь потӥз ошмес шуыса. Туннэ инкуазез утён сярысь трос верасько газетъёсын но, телевидение пыр но, интернетын но. Озьы ке но, тросэз малпанъёс но проектъёс озьы ик кагаз вылэ кылё. Нош Татьяна Мосякина нокинлы вератэк, ачиз, ас кужыменыз, Дэбес котырысь ошмесъёсты улӟытэ. Озьы ужаса, выль кужым басьтэ. Нош марлы со тыныд кулэ юанлы солэн ас валэктонэз. Куке анае вал дыръя, татын дорам улӥз кӧня ке, шуисько, родник сузяй, со юа: «Малы со тыныд, кин тонэ косэ?» Мон шуисько: «Малы, нокин но уг косы». Мынӥськод ошмесэ, отын нӧд, кытысь ке ву потэ, кытӥ ке самой нӧдысь. Копаськод, шедьтӥськод сюлэмзэ, отысь быльыр-быльыр чылкыт ву потэ, знаешь, шуисько, пинал вордэм кадь, шумпотоно. Надежда Николаева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.